Рахазва Баку. Играми яб акалзавайбур, куьне Бакудай, Азербайжандин девлетдин радиодай лезги чӀалал гунугдихъ яб акалзава. Чи гунуг гьафтедин ислен ва гьербе йикъара, сятдин 12:25-дай кӀвалахайла, куьруь ва юкьван далгъайрай эфирдиз акъатзава. Играми яб акалзавайбур, гила куьне Къурбаналирин Камрана гьазурнавай «Ашукь Ширин» тӀвар алай милегьдихъ яб акалда. 60 лагьай йисар тир. Лезги радио Магьачкъалада Катрован тӀварцихъ галай куьчеда авай. Зун пӀапӀрус чӀугваз коридордиз акъатнавай. Аскердин формада авай са жегьил гадади Лезги радиодин редакция хабар кьуна. За рехъ къалана, ам къенез гьахьунни экъечӀун сад хьана. Асеф Мегьман куьн тушни? Я. АкӀ ятӀа заз герекзавайдини гьа куьн я. Зун Ахцегьрин Фияр хуьряй атанва. Заз манидар жез кӀанзава. Куьне зи ванцихъ яб акална кӀанзавай заз. Чун ван кхьизвай студиядиз гьахьна. За адан ванцихъ яб акална ва адакай халис ашукь жедайди вичиз чирна. Са йисни алат тавунмаз, гьа жегьил хъуьчӀе чуьнгуьр аваз мад сеферда редакциядиз мугьман хьанай. Сифте яз за адан ван лентиниз къачунай. Гуьгъуьнай адакай тӀвар-ван авай ашукь Ширин хьанай. ИкӀ лагьана, рикӀел хкӀизва чи лезги музыкадин патриарх, вичи 32 йисуз датӀана Дагъустандин лезги радиода музыкадин редактор кӀвалахай Асеф Мегьмана. Ашукь Ширин лезгийрин ашукь сенятда вичиз хас тир гел тунвайбурукай сад я. Ада лагьанвай «Дагъустандиз саламар лагь», «КӀандай рикӀиз», «КӀанда заз», «Гуьзел» ва маса манияр Дагъустандин радиодин къизил фондуна хуьзва. Ашукьдин ван вичел чан аламаз Москвадин Кремлдин дворецдай, Союздин кӀвалин Колонный ва Останкинодин залрай, Россия кинотеатрдин сегьнедай, Сочидин, Бакудин, Ростовдин ва гьакӀни Югославиядин, Франциядин ва Болгариядин шегьеррай атанай чаз. Ашукь са шумудра вири Союздин фестивалрин лауреатни хьана. Фияр вацӀун эрчӀи патан кьерен рагал, Ахцегьай кьве пеледиз фидай рекьел ала. И хуьр чи эрадилай 600 йис вилик арадиз атанва лугьузва тарихди. Хуьруьн тӀварни фидайбурун рекьел алайвиляй Фияр хьунни мумкин я. Гуьгъуьнай Фияр хуьруькай Азербайжанда Филифар, Зергерли, Туп, Еникент лугьур хуьрерни арадал атана. Арада 25 километр мензил авай и хуьрериз фияй са чӀавара гатун юкъуз фена хквезни жезвай. Гила лагьайтӀа, Филифрал фин патал Ахцегьай яна, Ярагърин муькъвелай Бакудиз фена, гьанай 700 километр рехъ атӀана кӀан жезва. И четинвилери мукьва-кьилияр ва харс стхаяр сад-садавай яргъа авунва. Тек са мукьва-кьилияр ваъ, культура, музыка, адетар ацукьун-къарагъунни сад-садавай яргъаз хьанва. Фейи вири пункт тур са шумуд хуьр къе чара чӀаларалди рахазва. Тарихдин кьисметри чун мад кӀевере тунва. Са хъуьтӀуьн юкъуз фияй Ахцегьиз физвай рекье авай Гьажибалад багъда йиф ийиз мажбур хьайи хуьруьнвийрин арада ашукьдин гележегдин уьмуьрдин юлдаш иер Гуьлханумни аваз хьана. А йифиз са кьуд-вад пиян итим давди ягъуникай хкей жегьил Адиширнан кьегьалвал вири хуьруьз чкӀана. И кар акур Гуьлхануман рикӀе муьгьуьббатдин цӀелхемри цӀай кьуна. Адиширна лагьайтӀа, Гуьлханумал фадлай вил эцигнавай. А чӀавара фия руш ча лугьудайдалай вилик, рушан кӀвализ гададин диде багьна кьуна са затӀ кӀанз къведай. Эгер рушан кӀвали а кӀани затӀ ганачиртӀа, а кӀвализ свас ча лугьуз финикай са файдани жечир. И кар чиз, Адиширнан диде Периханум чхрадин гъал кӀанз Гуьлханумрин гъенел къвезва. Чхрадин гъал гваз хъфей Периханума мехъерин гьазурвилер аквазва. Жегьилри хизан туькӀуьрзава. 40 йисалай виниз санал фейи бахтавар уьмуьрди абуруз пуд рушни ирид хва бахшзава. Аял чӀавалай хизанда ван хьайи бубадин чуьнгуьрдин верцӀи авазри вири аялар музыкадал рикӀ алаз чӀехи авунва. ЧӀехи руш Марала Бутрал уьмуьрзава. Са чӀавара ада хизандин коллективда чӀагъан, далдам, чуьнгуьр ягъадай. Кьвед лагьай руш Хезенгуьла Саратовда уьмуьрзава. Адан рикӀ чуьнгуьрдал алай. ЧӀехи хва Барат лагьайтӀа, гьадани хъсандиз чӀагъан ва чуьнгуьр ядай. Адан кьисмет заланди хьана, ам аскервиле рагьметдиз фенай. 1968 лагьай йисуз дидедиз хьайи Айдунакай къе музыкадин халис сеняткар хьанва. Адаз вичи регьбервалзавай ансамблни ава. Гьадани Бутрал уьмуьрзава. 1970 лагьай йисуз дидедиз хьайи Шемширакай кьилди рахана кӀанзава. Ашукь Ширинан рикӀ алай ашукьрикай сад тир келбежерви Шемширан тӀвар хва Шемшираз лайихлудаказ хуьзва. 1970 лагьай йисуз дидедиз хьайи Шемширакай кьилди рахана кӀанзава. Ашукь Ширинан рикӀ алай ашукьрикай сад тир келбежерви Шемширан тӀвар хва Шемшира лайихлудаказ хуьзва. Чи ашукь сенятдин кукӀушар рам авун патал галатун тийижиз алахъзавай Шемшира Авадандал уьмуьрзава. 1972 лагьай йисуз дидедиз хьайи Сарвана хуьре авай бубадин, ашукь Ширинан тӀварцӀихъ галай культурадин кӀвализ чӀехивалзава. Симсарни Секинат лагьайтӀа, кьисметди Магьачкъаладиз акъудна. Абуру гьана лезги музыка вилик тухузва. Первазан хиве фия авай бубадин кӀвал хуьн гьатнава. Ада хуьруьн культурадин кӀвале чӀехи стха Сарванан гъилик худруквиле кӀвалахзава. Виридалай гъвечӀи хва Рамазанни музыкант я. Адани Бутрал уьмуьрзава. Диде Гуьлхануман чимивални верцӀивал гьар юкъуз кьатӀунни адаз кьисмет хьанва. Дуьньядин дуьз чӀавара ашукьди сенятдин вини кукӀушар устад ашукь Панагьавай чирнава. Ам са йисуз устаддин патав хьана ва сенятдин вири сирер чирна вичин хайи фияз элкъвена. Хуш къилихрин, акурбурук, гьалтайбурук акахьдай, сивел гьар чӀавуз хъвер алай, къаматда нур авай, халис ашукьдиз хас тир вири къилихар вичихъ квай Ширин вири элдиз сейли тир лугьуз рикӀел хкӀизва Ахцегьрин культурадин музейдин чӀехиди тир Жамал халуди. Лап жегьил чӀаварилай ашукь чизвай Жамал халудин рикӀел хкӀунрай адан сифте мани «Хкем Жамиддинан зи уьлкве» хьанва. Ашукьди са юкъуз 10 хуьре манияр лагьай. ГьакӀ яйлахра тек са чубандин вилик манидив экъечӀай чӀаварни хьанва. ГьакӀ ятӀани ам инжиклу жедачир, адаз вичин сенят рикӀяй кӀандай. Яшар хьана зи 60, кьуьзуь лугьун герек туш. Ийизва гьеле за эл шад, амма кӀвачер зирек туш. Цавуз физва хиялар, ават акурла халкьар, ислягь хьана чилин шар, ам такӀан кас эркек туш. Гъиле чуьнгуьр, мецел шиир, закай халкьдиз жен хийир. Гзаф хьайтӀа икӀ уьмуьр, Зун адакай бейкеф туш. Амма ашукьдиз ажалди мажал ганач. Туькӏуьрунрин чагъинда авай ашукьди садлагьана вичин дуьнья дегишарна. Ада вичелай чӏехи ирс туна фена. Гъилелай, тупӏалай авуна ам халкьдив агакьрун чи вилик-кьилик квай рухвайрин пак гьечӏейрикай я. Ашукьдин мецера гьатна манириз элкъвенвай шиирриз къедалди чарчин экв акунвач. Чун чӏалахъ я хьи, са чӏав къведа, абур улуб хьиз акъуддай са кьегьал хвани жагъида. Вучиз лагьайтӏа ашукь Ширинан ирс чи халкь патал рекьин тийир чешне я. Заз рагъ авай экуь къакай тӏурфан авай йиф хьана хьи, хизандиз дад амач закай, чӏулав бахт илиф хьана хьи. Захъ галукьна рикӏин азар, чандивай зун авуна бизар, алат тийир мерди мазар, къавай къуз зайиф хьана хьи. Экуь дуьнья багьа затӏ я, сагъламвал рикӏин мурад я, мус хьайитӏан кьиникь фад я, жегьил чан гьайиф хьана хьи. Агъзур патахъ физ зи хиял, гагь дарман хъваз, гагь физ пӀирел, ахкун тийиз мал-къара, кӀвал, даим кьилел циф хьана хьи. Ватан-намус хуьдайбур, халкьдиз хийир гудайбур, дуьньядай фад фидайбур Аллагьдин теклиф хьана хьи. Фи яз хъфир рехъ къала заз, эй дагълар, зи яр гьанава. Дарих я зун, ифенва рикӀ, гуьлуьшан шагьвар гьанава. Вахтар гъиляй жезва уьтмиш, зи гуьгьуьлар мийир пузмиш, герек туш заз маса емиш, зи суфрадин нар гьанава. Гумир заз ажалдин шараб, зи ярдин рикӀ жеда кабаб, ашукь я зун, чидай туш таб, зи мал-девлет, вар гьанава. ТӀурфан къати, живни къалин, рехъ квахьна, за гьинихъ ялин? Кьиникь хьайтӀа, ашукь Ширин, чир хьухь, агъузар гьанава. Играми яб акалзавайбур, гьа икӀа чи къенин гунугдин вахт кьилиз акъатна. Куьне Къурбаналиеван Камрана гьазурнавай «Ашукь Ширин» тӀвар алай милетдихъ яб акална. Гунуг куьн паталди гьазурайди ва кӀелайди зун, Руслан Шейдаев я. Куь кӀвалар къени, рикӀер шад хьурай.